Dia mau launching produknya nanti. Ya biar aja. Oke, saya teruskan. Ini bedanya bahwa selama ini kita makan melalui mulut sampai ke lambung lama, ya, dan tidak efektif sebetulnya. Butuh waktu, kadang-kadang kena asam lambung juga, ya. Kalau dari kulit dia langsung lebih cepat. Ya, banyak obat-obat yang dimasukkan langsung kayak pengencer darah itu, ya, Aristra atau Levenox itu langsung dipusat, ya, itu lebih cepat, ya, melalui injeksi langsung, ya. Makanya orang yang sakit jantung, diterap langsung di bawah lidah. Kita punya solestil langsung di bawah. Kalau di bawah lidah artinya tidak melalui lambung, dia langsung ke peredaran darah, ya, itu, makanya itu. Nah, dan satu hal yang sangat aneh, saya cuma mau kasih tahu, kita punya Power Strip tadi, ya, itu punya makanan. Koyo yang punya makanan ya kita, Power Strip. Makanannya apa? Power Strip itu punya fitoplankton juga. Tapi fitoplankton yang masuk melalui sel kulit. Masuk melalui sel kulit. Itu bahasa kerennya yang namanya tadi transdermal. Ini loh, transdermal. Dermal itu kulit. Ya, trans melalui kulit. Jadi bisa masuk ke dalam, ya. Nah, kita punya ini benar-benar loh ya, nggak bisa bohong-bohongan. Ini apa adanya. Mau buka webnya FDA ini benar-benar ada. Ya, tidak gampang mendapatkan predikat FDA, Food and Drug Association, ya, Administration. Nah, saya cuma mau bilang, kayaknya kita punya satu lagi, yaitu sertifikat ini loh. Anda boleh lihat, ini sertifikat paling bagus juga. Nggak gampang dapat ini. Itu belum ada di web kita. Ya, di kitabnya. Ini adalah sertifikat yang menyatakan bahwa produk ini tidak obat bebas dari yang namanya doping. Sudah ada, Pak? Ada, sudah ada juga. Oh, tadi saya beli dulu. Nanti saya masukin. Jadi saya kasih tahu, atlet manapun untuk olahraga Olimpiade, PON, SEA Games boleh pakai. Tidak akan disebut doping. Ya, karena ini bukan obat, drug free namanya. Ini yang mengeluarkan sertifikatnya dunia. Ya, dan kita punya sertifikat juga yang dari Eropa. Ini Eropa ini. Nah, ini. Ya. Ini community Eropa. Nah, saya cuma mau mengatakan kepada Anda, di dunia ini multi level manapun tidak ada yang sukses di Eropa. Termasuk MW Eropa. Tetapi kita punya produk namanya Forever Green di Eropa berkibar. Benar-benar maju di Jerman, di Belgia, di Prancis, ya. Itu sekarang yang bintang 8 yang All Star-nya banyak di sana. Ya. Dan satu lagi, kalau saya tanya, koyo itu yang paling terkenal negara mana? Kira? Jepang. Sekarang kita punya produk di Jepang paling hebat. Power Strip. Power Strip. Di Jepang yang bintang 3, bintang 4, bintang 5 banyak banget. Dari antara 100 orang yang pertama bintang 3, bintang 4, bintang 5, Jepang yang menguasai 80-90%. Gila. Dan ingat, kalau produk bisa masuk diterima oleh masyarakat Jepang, berarti produknya 2 jempol. Ya. Produknya Korea. Dibikin di Korea, formulanya Amerika, bahannya Amerika. Kecuali ginsengnya Korea. Ya. Ya, karena ongkos kerja dan bahan ginsengnya kan dari sana. Tapi fitoplanktonnya dari Kanada. Ya. Tetap. Kalau ngomong sama orang, ini produk mana? Korea atau? Manufacture Korea. Ya, tapi formula patennya US. Ya, Sony patennya Jepang, bikinnya di mana? Di Cina, kan gitu. Ya, bikinnya di Batam misalnya, gitu. Ya, itu produk itu di mana aja boleh dibikin manufacture-nya. Tapi patentednya, kualitasnya itu FDA, ya, paham ya? FDA artinya apa? Pasti aman. Tidak akan kalau ini produk membahayakan, nggak akan keluar FDA. Ya, pokoknya aman ya. FDA USA. Ya, USA itu dunia kan, ya, itu kualitasnya sangat-sangat. Nah, itu ada boleh buka webnya. Ya, ini kalau itu Eropa, ini semua negara Eropa. Makanya saya katakan bahwa di Eropa sekarang kita punya produk sangat bagus. Dan saya katakan ini sudah 220 negara ini. Dan saham kita sudah diperjualbelikan di Nasdaq. Artinya apa? Perusahaan ini perusahaan yang sudah bebas utang. Dan perusahaan ini artinya pembukuannya terbuka. Tidak ada rahasia. Yang kita takut kita join multi level. Hari ini bonusnya gede-gede, besok bangkrut. Kenapa? Memang perusahaannya banyak utang dan satu perusahaannya juga diam-diam.
Ya, kalau ini enggak, kita perusahaannya perusahaan TBK, istilahnya perusahaan yang bukan TBK-nya Indonesia loh, TBK-nya dunia Nasdaq gitu loh. Ya, diperjualbelikan. Bursa saham Nasdaq. Hah? Bursa saham Bursa internasional. saham dunia Nasdaq, terbesar di dunia Nasdaq. Ya, paham ya? Jadi kita aman loh, ya. Dan pengalaman dia punya orang-orang ini adalah orang-orang yang sudah berkecimpung di dunia multi level lebih dari 20 tahun, 25 tahun. Kayaknya 25 tahun, 25 tahun, 30 tahun. Di total ini semua mereka 200 tahun pengalamannya. Jadi manajemennya mantap. Yang penting manajemen tadi. Kalau manajemennya sudah produk bagus, bonus bagus, manajemennya ngacau, saya enak perutnya. Saya mau minta kemarin ada salah satu kasus, tolong dong, saya punya istri, saya mau kasih ke orang ini. Padahal orang ini yang rekrut saya juga, tapi tak di bawah. Dia mau istrinya karena dia hebat gitu lah, dokter segala macam. Tetap nggak boleh, harus menunggu 6 bulan baru bisa. Ketat, itu artinya manajemennya nggak seenak udahnya. Kalau seenak udahnya gawat kita nanti. Ya, kacau pasti kacau. Itu yang terjadi di banyak multi level. Ya, manajemennya nggak ikut aturan istilahnya gitu. Ya, kalau kita ikut aturan, oke? Aman untuk kita. Ini dia John William ini. Ya, dia mementingkan adalah pengembangan pribadi setiap member. Prinsipnya bagus sekali. Kita punya filsafat sangat tinggi, sangat bagus. Tahu filsafatnya apa? Ada yang tahu apa forever green? Forever green artinya selamanya hijau. Kenapa lambangnya yaitu pohon cemara? Pohon cemara itu artinya pohon satu-satunya di dunia yang selamanya hijau walaupun 4 musim. Di musim hujan, di musim rontok, semua pohon rontok. Kalau di Amerika, di Eropa kita pohon itu semua nggak ada daun loh. Semua rontok, cuma tinggal tulang-tulangnya. Pohon cemara nggak rontok. Pohon cemara tetap hijau dan tetap tumbuh. Ya, di musim panas, semua pohon berubah. Di musim panas rontok ya, di musim gugur tuh rontok. Kalau di musim dingin itu juga nggak ada daunnya, masih nggak ada daun. Kalau di musim panas biasanya menguning semua, sudah mulai rontok dia, menguning semua. Dia tidak menguning, tetap hijau. Artinya apa? Kita manusia jujur aja, saya mau tanya. Siapa yang senang hari ini sehat, besok sakit, besok sehat, sakit lagi? Siapa yang mau? Gak ada yang mau kan? Kalau mau sehat, sehat terus, gitu ya. Itu namanya bahasa kerennya adalah sustainable. Ya, maksudnya itu rutin, konstan gitu loh ya. Bahasa kerennya selalu sehat, forever, selamanya sehat. Itu yang kita mau kan? Bukan hanya sehat fisik doang, kantongnya juga gitu. Jangan hari ini ada duit, besok boleh makan enak, besok tahan gak ada duit gitu. Ya, itu kan gak enak namanya. Nah, yang kita mau juga begitu. Ya, jadi dia membuat pengembangan pribadi kita menjadi yang utama. Ya, menjadi orang yang betul-betul mempunyai gambaran hidup yang jelas. Ya. Development, ya, dan paling penting itu. Aset yang paling mahal di dunia ini dalam perusahaan apapun sebetulnya manusianya, bukan produknya, bukan uangnya. Perusahaan sebagus apapun produknya, uangnya kaya raya, tapi kalau pegawainya nggak bagus, hancur. Tapi perusahaan kecil, produk ecek-ecek dibikin di belakang gudang, tetapi karena orangnya hebat, jadi gede. Jadi sekali lagi yang penting itu orangnya. Bagaimana kita konsep, makanya saya ingin training kita diawali dengan training nanti salah satu hari kita kumpulkan training niat. Saya untuk training niat itu dibayar puluhan juta sampai ratusan juta, ya, di perusahaan-perusahaan, di pemerintah, di kampus-kampus. Saya besok Sabtu berangkat ke Pulau Seribu, ngajar dari pagi sampai sore. Ya, ongkos tiket apa kapal semua dibayarin semua, ya, semua. Dapat upload lagi. Itu kerjaan saya mungkin. Ya. Kadang-kadang kemarin saya di Universitas Brawijaya. Tiket pesawat pulang pergi bisnis kelas, ya, nginap di Batu, dijemput kan, pokoknya gitulah, lumayan. Nah, saya mau di sini orang yang mau belajar sungguh-sungguh, nggak bayar pak, enak, enak banget ya. Ayo, yang penting kita kompak jadi tim lah, ya, itu yang saya minta, oke, tua muda, you of you, oke, ini kita punya kantor, sekarang sudah dihukumkan lagi di APR ya, sebentar lagi kita sudah selesai cat ini, kita akan resmikan. Di Singapura ada, di Anson Road, ya, saya sering banget ke sini, ya. Dan di Malaysia juga ada, ya. Bayangkan kalau kantor kita banyak di banyak negara, artinya perusahaannya kuat, nggak gampang tutup, ya. Ya,
Di Indonesia pegawainya banyak, di Singapura pegawainya banyak, di Malaysia pegawainya banyak. Mungkin nggak gampang tutup, nggak mungkin kan? Di Hong Kong juga banyak. Nah, kalau Anda yang ikut perusahaan Indonesia, mohon maaf ya tanpa menghina, ya, orang yang buka perusahaan multilevel Indonesia kebanyakan orang yang modalnya cetek, modalnya dikit, ya, modalnya cuma jual satu ruko atau kira berapa M, berani buka multilevel, ngumpulin duit orang gitu. Lama-lama kalau sudah banyak uangnya, ya tutup, ganti sistemnya, ganti produknya. Ini kejadian sering, ya. Anda kecewa, ya, kasihan ya. Kita sudah aja banyak orang. Makanya kita kalau mau bisnis itu yang langgeng, yang betul-betul positif lah, ya, yang bisa jangka panjang, sustain. Nah ini produk kita punya ini. Ini kesimpulan kita malam ini sebelum kita tutup ya, bahwa saya akan putar film nanti akan kasih tahu kepada Anda. Bahannya ini dasar kulit. Ada dua lapis ya. Lapisan di atas itu germanium atasnya, pas di atasnya germanium. Di bawahnya barulah ada Korean ginseng, ada ion silver, ada phytoplankton, dan ada perekatnya yang larut dalam air seperti perangko. Ya. Nah, Korean ginseng ini difermentasi, dia punya saponin, tidak bisa dimakan. Hanya bisa masuk ke tubuh manusia melalui kulit. Ya, jadi kalau mau dimakan nggak bisa. Hanya bisa masuk melalui kulit. Makanya dia sangat bagus ya untuk pembekakan segala macamnya. Nah, ini yang saya sebut tadi ion silver, ini lebih mahal pada ion emas. Ion silver ini bukan hanya, ini satu lagi ya, tambahan ilmu yang sangat bagus. Malam ini kita boleh belajar dan supaya disampaikan kepada teman-teman. Ion silver ini bukan hanya untuk anti parasit, anti kuman, tetapi juga untuk mengaktifkan stem sel kita. Jadi kalau mau pasang di kulit muka boleh. Nanti stem sel di kulit ini jadi kenceng. Boleh. Ini boleh dipasang di muka, potong kecil-kecil. Nggak usah satu muka, cukup 5 potong kecil, 1, 2, 3, 4, 5. Karena radiusnya 10 cm kan, kecil. Dan ini bisa dipakai 1 minggu. Malam pakai, pagi mau pergi pasar, mau kerja buka, pasang lagi. Kita malam pakai, pasang lagi, mau tidur. Itu tidur aja, seminggu boleh. Untuk kencangin kulit, untuk stem sel kulit. Oh, bel palsi juga bagus. Itu kan syarat. Tempel di sebelah mana yang miring. Nah, jadi kalau sebelah sini miring ya tempel sini. Iya. Tapi dibuka. Kalau kerja dibuka, ya. Tapi kalau nggak dibuka boleh juga. Itu jadi mesin duit itu. Kenapa promosi kan apa itu? Nah, ini bisnis. Oh, gitu lah. Kalau kantor ya, ya. Oke, paham kira-kira ya? Saya teruskan. Jadi, ya, stem cell bagus banget. Ya. Nah, ini yang terakhir ini yang mungkin perlu saya jelaskan sebagai secara singkat aja. Bapak Ibu sekalian, Anda nggak tahu, tapi saya kasih tahu. Yaitu kata-kata walaupun ditulis, ini sangat kuat manfaatnya. Ini ada tulisan cinta. Orang sakit kebanyakan bukan karena penyakit, utamanya karena kurang dicintai. Kurang dicintai oleh duit, kurang dicintai oleh teman, oleh anak, oleh suami, oleh istri, sehingga sakitlah dia. Ya, nah tubuh kita itu bisa menerima tulisan, bisa menerima tulisan. Mau bukti? Siapa yang mau bukti sekarang? Bapak boleh deh Pak, saya kasih tahu Bapak. Bapak maju Pak sini Pak. Ya, Bapak lihat sana Pak, jangan lihat saya. Ini tulisannya apa ini? Love, cinta baik ya. Saya mau kasih sekarang satu kertas. Saya mau potong satu kertas, ada nggak? Jangan kertas parkir bahaya. Oh ini kertas parkir, nggak apa-apa. Oke. Ya, saya tulis di sini pengganti kata love yang lawannya, yaitu apa? Ada yang tahu? Benci. Nah, atau bahasa Inggrisnya hate. Bapak ini kan nggak tahu saya bisa bahasa Inggris enggak. Yang penting saya tahu tubuhnya pasti ngerti. Bahasa apapun, bahasa dewa pun tubuhnya tahu. Tubuhnya ngerti. Orangnya otak nggak tahu, tapi tubuhnya tahu. Ya, hate itu bahasa Inggrisnya benci. Pasti ya. Hate. Saya simpan. Bapak lihat sana Pak. Ini ada 2 kertas. Satu cinta, satu benci. Sayang. Love and hate. Sayang. Sayang sama cinta sama. Bapak nggak tahu saya masukkan yang mana.
Tapi Bapak boleh rasakan nanti Pak ya. Saya masukin satu. Ya. Ya. Bapak tolong tangannya diginikan Pak. Satu. Ya. Oke. Yang kuat banget Pak. Nanti Bapak rasakan mana yang lebih kuat ya. Yang pertama ini atau yang kedua. Bapak sekuat tenaga Pak. Sekuat tenaga. Sekuat paling kuat, paling kuat. Bapak rasakan Pak ya. Rasakan ya. Oke. Sekarang Bapak dari sana Pak. Saya tukar. Tutup matanya aja Pak, tutup mata. Ya. Bilang kemana? Oke. Tutup matanya Pak, tutup matanya. Nggak usah dilihat. Saya ganti yang ini. Mana tadi? Jadi kami itu ada duitnya. Ini. Biasanya saya ganti pakai yang ini ya. Saya masukin sini. Oke. Bapak yang kuat Pak. Yang kuat. Yang kuat ya. Yang kuat Pak. Yang kuat. Coba yang kuat. Yang kuat Pak, yang kuat. Yang kuat. Yang kuat. Yang kuat. Mana yang lebih kuat Pak? Yang pertama yang kedua Pak? Hah? Kedua. Hah? Yang pertama yang kedua? Kedua ya. Kenapa? Yang pertama tadi ini. Head. Yang kedua Low. jadi Power trip. tubuh kita bisa tahu. Ini Anda boleh buktikan dengan siapa saja. Saya di seluruh dunia, saya kemana pergi, Eropa, Amerika, Australia, saya beginikan. Terbukti. Nah, termasuk nanti dulu, ya, termasuk untuk radiasi. Ibu kira-kira bertiga mana yang lebih kuat tangannya? Ibu mau coba sini Ibu. Ibu pakai HP kan? Ada, coba Ibu maju ke depan. Ibu maju ke depan sini, apa mau maju? Iya bawa HP-nya bawa. Kan belum ada anti radiasi HP-nya belum kan? Tidak ada, mana ada anti radiasi. Saya kasih anti radiasi sebentar. Ibu maju dulu cepat. Waktu kita sudah mau ini penutupannya yang paling penting kasih tahu ya. Nah, Ibu juga boleh coba. Siapa aja boleh coba nanti ya. Oke, Ibu bawa HP-nya. Oke, sekarang kayak tadi Ibu tangannya begini. Ya, pegang tangan HP-nya. Oke. Ya, saya akan tekan tangan saya pakai jari kiri dan pelan sekali. Tapi Ibu usahakan tahan sekuat mungkin, jangan sampai saya tekan bisa Bu. Tahan ke atas gitu, oke? Tapi karena ada radiasi, dia nggak bisa kuat. Yang kuat, yang kuat. Tapi pasti ada tenaga yang ini. Yang kuat. Ya, yang kuat. Karena ada radiasi di HP-nya. Tetapi akan beda sekali kalau saya pasang ini. Saya pasang boleh, nggak pasang pun boleh. Pasang power trip. Iya, nggak pasang pun saya hanya masukin gini aja boleh nih. Saya masukin di sini doang. Jadi power Cukup. trip meredam Radiasi karena dia ini adalah germanium. Germanium itu sangat mahal loh. Untuk jadikan gelang, jadikan tempat tidur, jadikan apa itu mahal banget. Ini anti radiasi soalnya. Oke, gue pegang lagi. Sekarang tangan kanan seperti tadi. Saya nggak pakai ini. Saya pakai tangan kanan saya. Sekarang ini saya pakai. Bukan lagi kelingking tapi itu. Yang kuat Bu, yang kuat. Coba yang kuat Bu, yang kuat. Yang kuat Bu, yang kuat. Yang kuat coba. Yang kuat. Mana lebih kuat? Yang sudah lebih kuat. Kalau mau bukti lagi kita lepaskan lagi Bu. Supaya terbukti kan? Ya kan? Tadi kan sudah dipasang ini, kita keluar lagi ininya. power tripnya ya. Kita keluar lagi, coba pegang lagi Bu. Saya nggak pakai ini. Kalau pakai ini, coba. Pakai ini, tadi kan ini. Kalau pakai ini Bu, nggak ada tenaga sama sekali Pak. Betul. Tapi pakai ini beda lagi. Masukkan lagi, kuat lagi, Ibu muncul lagi tenaganya. Ya udah kan tadi. Ya enggak apa-apa, cuma saya kasih tahu Ibu supaya Ibu tahu untuk ini Ibu mau pulang enggak apa-apa. Coba lagi Ibu, sekali lagi sakit. Yang kuat. Coba lihat. Lihat. Saya malah kecapean tangan saya malah. Lebih kuat mana Bu? Ada itu kan? Tepuk tangan dong untuk Ibu kita ini gimana? Oh, dari mana? Ya udah kalau ini boleh taruh di HP ya. Sangat harus pasang. Berapa Pak? Makin gede makin bagus karena anti radiasi makin banyak. Nah, Pasang berapa ratus juta tuh yang orang yang pegang HP ya? Berapa banyak? 300 juta orang punya HP loh. Di Indonesia. Ya, di Indonesia dan semua butuh. Beli. Sebelum itu ada radiasi. Butuh radiasi. Ini radiasinya doang loh. Tahu dipasang pasang di 2 biji, kasih jagung yang popcorn tuh kalau tengah-tengah, telepon dua-duanya nanti di popcorn. Kalau pakai di otak kita nanti otak kita di popcorn juga. Oke, silakan dulu. Oke. Jadi tempelin di belakang ya? Yes. Di baterainya juga boleh. Dicopot kan? Ya, Bukan bukan. taruh begini kan? Enggak.
Tapi kalau saya sebagian saya tetap begitu, karena kalau ada yang mau saya bagi gitu. Oke, thank you. Ya. Nggak usah berapa lama. Itu nggak ada batasnya karena itu kristal. Kristal itu abadi. Nggak usah diganti-ganti. Nggak usah. Jadi yang meredam radiasi itu apanya? Germanium ya. Germanium. Bukan dari Tanah itu mah. bukan dari Bukan ion silver, bukan. Ion Ion silver silver, itu ya. untuk anti parasit ya. Tapi nggak usah gonta-ganti ya. Nggak usah. Dan maka saya bilang kalau sudah pakai itu di badan kita, sudah pakai, kumpulin, jangan dibuang. Sudah banyak, nanti masukin di dalam kain, ya jadi kayak bantal, letak di bawah tempat tidur, di bawah bantal tuh enak peredaran darah kita, bukannya cuma itu mahal. Oke, ya. Oke, jangan dibuang, sayang mahal tuh kristalnya. Sudah sekarang belum tahu karena jangan datang sih, jangan ketemu sih. Oke, kata-kata terlambat ya. Ya lebih bagus kain lah. Plastik itu ada EMF-nya ya, ada magnetic field-nya ya. Bagus plastik. Bagus kain ya. Kain itu kan kanvas ya. Bagus. Oke? Ya, paham ya? Oke, saya teruskan secara singkat-singkat ya. Ini sikil nggak usah dimaniam ini loh. Jadi dia diambil dari panas tubuh, dikembalikan lagi. Makanya bayi boleh. Saya punya cucu 6 bulan saya kasih ini. Dia lagi demam-demam, saya potong kecil-kecil, tadi belakang tentunya, enak dia. Sini. Iya, tadi dokter satu lagi flu berat. Ya, yang tadi saya prospek dan closing tadi langsung membayar 5 juta cash sama saya tadi. Ya, saya kasih di sini dia. Awalnya nggak ada rasa apa-apa ya, lama-lama, kok makin hangat ya, kok makin enak ya, kok makin seger ya. Wah, langsung uangnya langsung berapa nomor rekeningnya. Kamu besar ya? Makin besar, makin bagus gitu aja deh. Ya. Nah, kalau bayi kecil. Oh, jadi panasnya itu perlahan-lahan ya, hangat. Panasnya pelan-pelan karena panasnya diambil dari tubuh kita. Sendirinya nggak punya panas. Kalau kita itu nggak ada infrarednya, kita pakai meter yang nggak ada. Lebih panas karena tubuh kita kalau kena air kan dingin. Untuk melawan dingin tubuh kita ngelawan, kasih udara. Ya, kasih panas. Nah, semakin panas dia. Coba lagi keringat jalan. Habis olahraga pasang, hangatnya makin enak gitu ya. Oke. Nah, Kalau makanya saya mau bilang ya, kalau ada orang yang nggak terasa panas ini bahaya. Kalau ada orang yang nggak terasa panas ini bahaya. Bahaya kenapa? Karena suhu tubuhnya sangat rendah. Oh, seluruh tubuhnya kenapa? Suhu tubuhnya rendah. Oh, Artinya orang ini kurang sehat. Orang yang sehat, yang latihan energi, latihan jikung, aktivitasnya pas suhunya tinggi. Nah, tubuhnya maksudnya tingginya ya 37 derajat normal gitu lah. jadi ini power trip tuh bisa panas tuh dari suhu tubuh kita ya? Yes. Beda dengan misalnya koyo cabe. Oh beda. Itu Kalau ditempel langsung panas. ya karena itu memang panasnya dari koyoknya, dari barangnya. Kalau kita enggak, dia justru ngambil panas dari tubuh kita, kemudian dirubah karena germanium menjadi sinar inframerah. Oh, Paham ya? Dokter, kalau saya tanya nih, Ya. kalau yang seperti wasir atau ambeien itu Hah? solar cell atau Dua-duanya Pak. dua-duanya ya? Semua gangguan kesehatan, dua-duanya. Solar strip dimakan, power strip dipasang. Kalau Ya. yang itu, yang power strip itu di mana? Di atas ambenya cukup. Kalau bisa di ambenya itu betul dipasang bagus banget. Pasti ngempes saya jamin. Si ambeiennya, Iya. si watt Ya, ada orang yang susah buang air besar, anak kecil sudah 5 hari, 6 hari nggak bisa buang air besar, sakit sekali sampai dirawat di rumah sakit. Begitu pasang power strip di atas anusnya di bawah pinggang, 15 menit langsung. Itu fakta di Pontianak kejadian. Ya, nanya kalau orangnya tidak terus. ya, hati-hati untuk berak-berak. Ini ada satu salah persepsi di masyarakat kita. Kalau orang memang muntah ataupun diare, tolong tidak terlalu cepat di stop dengan obat. Jangan terlalu cepat di stop. Kenapa? Muntah itu atau diare itu kadang-kadang itu reaksi tubuh kita membuang racun. Ya, buang itu karena ada yang nggak benar makanya dikeluarin oleh tubuh kita. Ya, yang ditakutkan kita dehidrasi. Karena kebanyakan buang air dan kebanyakan muntah. Nah, itu gampang. Tahu kita bikin apa? Oralit, garam, air, gula. Udah itu cukup. Yang penting
tidak sampai kekurangan ya. Tapi kalau berkepanjangan mungkin ada gangguan ya, parasit atau jamur atau apa yang bahaya lah ya. Pakai itu kita pasang. Pasang di daerah yang sakit. Nah, misalnya kalau di daerah-daerah ya di daerah pencernaan lah. Ya, pencernaan. Itu bukan ususnya itu hanya karena keluar ya, itu cuma darah keluar. Di pencernaannya yang bermasalah. Kalau misalnya ada orang tanya, ini koyo ya, kok mahal banget? Apa bedanya power Makanya trip dengan koyo? Ini bukan koyo, ini power strip. Lembaran yang mempunyai kekuatan. Gabungan. Mana ada koyo yang bisa dipakai berhari-hari? Mana ada koyo yang bisa disobek? Mana ada koyo yang bisa mengambil suhu tubuh kita? Mana ada koyo yang anti parasit? Mana ada? Mana ada koyo yang punya makanan fitoplankton? Ada nggak? Ini ada makanan loh. Yaitu plankton. Plankton masuk melalui kulit. Itu kecanggihannya. Memang lebih lambat, tapi pasti. Jadi pelan-pelan dia masuk melalui kulit memperbaiki sel yang ada di dalamnya. Ya. Ginjal pasang di belakang ginjalnya di pinggang kita di atas ini, nanti dia akan memperbaiki sel ginjal kita. Lama-lama fungsi ginjal itu di atas pinggang di sini. Kanan itu. Dua-dua. Kan sepasang.